Jungle asi sa makhal suna leiba mafamni. Mafam asida leiba sa khodimak angam chanai. Tinbi kauba uchi asi jungle asida masinjak thiraga sagadabasu makhoi bu atopa sana chabi kini khanbadagi yang wana leirami. Jungle asida Meena kauba uchi amasu leirami. Mahaksu jungle asida masinjak thiduna sagadabasu sa ataina chabi kidra khanbadagi yang wana leirami mahaksu. Adubu nongma sa atai leitaba tanja yengduna Meena amadi Tinbi makhoi ani mafam amada unaduna wari sanarami. Madudi dukan gumba atopa mafam amada jungle nataba atopa mafam amada chatlaga athum mahau pena charosi haina hanerami. Makhoi ani mafam adu yanarami. Meena haiba uchi asidi mathibong yamna yauba sarikhai pendaba usini. Meena na nongma dukan amada laktuna athum mahau leiba mafamda chatuna thirami. Meena na karambanabu hauliba ngasidi hek phangbu pina pukchi kaidu chaadabani. Asi hairaga Meena na sini bora amagi makhunda changduna sini adu mabuk pena charami. Adubu Meena na chaba hemankhibana ngasai changkhiba lambi aduda thokpa yadre mabuk adu adugi matik kangkhre. Nakan amoromda tinbisu kai dabu ahau balarigi haiduna tukana du sangduna athum hau kuthi thiri. Tinbina sum lakpana Meena na leiba mafamduda Meena nangni sida kai dawriba. Tinbina asaba hemankhiduna thokpa nga yadana leirene. Adudi nangsu berani adudi nang hayang phawba nang chakibasingdo tumba ngairaga hayang inga tanma tholok adudi itaw dukan apula amane ai chelage hey si hairaga Tinbi de siengkhre aduga Meena di bora manung lotuna lehore. Tinbi ki wadu tabada Meena waraduna pothatna ngahak tum thokure nong ngangkiba khanghaude mahakna tum hawolakpada mabuk adu khangam lambadagi Malaka leiba singi bora adu pikthana mahakna charami. Saba hemankhibana mahak amukkasu mapana thokpa ngamamde. Meena haibu si sini bora manungdagi thokpa ngamkhidi adumak awaba takhi.